Сергей Зверев Кыыл Уолун үтүө аатын үлэтин үйэтитэр сыаллаах уонна саха фольклорун сайыннарар инниттэн Сунтаар улууһугар Олоҥхо дойдутун оһуордаах оонньуулара диэн саха фольклорун көрүү күрэҕэ Бордоҥ нэһилиэгиттэн саҕаланна. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Мария Кобельянова сырдатар. Бордоҥҥо алгыс, олоҥхо, чабырҕах, оһуохай, норуот ырыата, тойук көҕүлүттэн тутуллар, бу барыта саха фольклорун көҕүлүүр сайыннарар тэрээһин. Олоҥхо дойдутун оһуордаах оонньуулара диэн дириҥ суолталаах тэрээһин Сергей Зверев Кыыл Уолун үтүө аатын үйэтитиигэ олоҕурар. Бордоҥ нэһилиэгэ урут, урут фольклор хуох диэн холобур кинилэр хомойоллор этэ. Биһиэ фольклору тоҕо хайда иликтэн, онтон бу иллэрээ сыл тэриллиэҕиттэн кинилэр эбиллэн-эбиллэн, бүгүн оннооҕор олоҥхону ото үрдүк таһымнаахтык толордулар диэн мин көрдүм. Ол олоҥхо туруорбуттара кинилэр тыас-уус өттүнэн музыката барыта техническэй араас албастар туттубуттара. Уонна бу кинилэр хаһан өссө бу бэйэлэрин олохтоох автордара Егор Епсеев Оҕотулаайах диэн олоҥхотун туруорбуттара. Аһара оннук көһүннэ. Быйылгы тэрээһиҥҥэ Сибиэрэп Аар тайҕа булчутун туоһулуур, булт тэрилэ уонна маанылаах аһын быыстапката турда. Ону таһынан Кыыл Уолун айымньыларынан уруһуй быыстапката тэрилиннэ, хабылык хаамыска оонньонно. Аны манна болҕомто биһиэхэ уураргыт олус үчүгэй. Бу аҥы хаҕалааччыларга, бу интервьюстарга хардыы бастакы көрүҥэ буоларба. Бу сааскы күн киһи салбаммытынан диэн аспытыгар 105 араас аһылыгы астаатыбыт. Ол курдук ото бордоҥ эр хоһууттара, булчуттары хааска хаастарын аҕаллылар уонна бэйэлэрэ бу хаас бултаабыт бултарыттан эмиэ аҕалан биһиэхэ көмөлөстүлэр. Ону хүрүнүн отто бордоҥ чөскөй балыһытын коллективин далбар хотуттар астаатылар. Саха фольклорун көрүү күрэҕэ манан түмүктэммэккэ, өссө эбии Сибиэрэп тула научно-практическай конференция тэриллиэҕэ уонна ытык-мааны ыһыахха оһуохайга кыттыы кытта көрүллүөҕэ. Мария Кобельянова, Дмитрий Попов, Михаил Петров, Саха телевидениетэ, Сунтаар.